Yamo kurwa sekenyoro kia boyeki botori kegotoke wodi ya Rianense mbunge ya Bonchari county ya Kisii nigo ya bodi ya serikali wesona nyagati heliko bakonya asebate bire huna nigo mosibati bwenkeyo habirega kundirirwa asama tukoetire hasabantu batamanyiri babere bawikarana senka yae na koenekia obosari bwe nyumba yae abigo gwikirania oboibi nonyarabo nigo bona umosibati oyo aorokirie obwoba asekeria atebire muna noko gwaserirwa igoro yendemero asenkeyo muri kitopetu el machini nagotumanyia senchiro gwikirana Emate yo musubati roskirbo kurase kinyorukia buyeki wodi ya Riane bunge ya Bonchari county ya Kisii nigo esokire na korokyo kogechuo kwae sokonirwa na kwa negoserwa kurasobore mubwatigire tunangina byaro yori nyagusira Wano muchando mbwate twamenyete bujana mako byara kera lingimo tukamenya na yartsa bwati muchando ndi bwensi kera mako byara asira nangire kororo muchando tali muya Abante bago chagiti tukonta iyo isikonga kali kanisa abo hatabanga tere bintu byane bansalirie bintu byane ngo chananyole bisalikite Ringana no musubati Rose nigagoteba chintunda chinyinke nigeni weya yabereke gosariwa neyende kuibwa igento kya motigere no muichano ase bikorebyo byogo hikiranirwa chingaki achire kanisa Itukeli mekero na renge kanisa ngachikoicha nganyora maini birole byane byedirisha ya mabyatiru no morango Njenga omega na tebate batule timba nkonya kende ngatiga igo nande ritukoli ko bwati nande bagacha nande bagaswa chikoni bagata chibesheni cyane ekene pinkarangiria bayiri bagacha bagachikukaranza gukwana ringene machibu tatogeti ekera na tegerera nande mu wike yame yakabire igege koera nande nkoirwe kanisa tukolia chimamosi nande nganya bana basalire chidirisha cyane chonsipi cyenyombe ngima chidirisha inye Bakatagule chikoni yane bakarusia mabati yane mabati 16 Boigo nigaereire nigabereka kogoserwa bugima bwae iri kunganya kurwa subure mubo asatige na mubori ya manke igoro yobugima bwae nabana baye asa motkarebosyo Bana bakonya konge bitisho bagontenga nganye kurwa bono tima itinga inkogenda nabana nimbwate mbwata abana banane saizi abana bane mbwata abana bachite form 4 babere nimbwata abana bale college ngani iri gosomi Saidirisha timbo ati chisuguri bakayira chionsi bono gonsi nyirenga kera bagonte bindu angende mako byara nasirete timbo ati makonyo ndi bwensi mugakone tayo bono none jijirani cyane chikumetine kinga ibono nkogenda igonsi nyirenga ngai ngutamira gochi Torekiga nigo kyabayireire abamate wesokia na kuboria okubwatrana ire kwene kibuna nkomokonya baro musubati uyo konyorobwe ne bwae abamate tokonyane tokonya munye musubati yo ikiagera bono na igite kunywa mungina kale moyo ina biara mumuru yo ate ulingi musaja na asirite mumuru mwa onara uliri ombongo busalikite kidogo igo bono nye nere bikutigarita abwente kulendu amasikani abe atigeru buli mu buli ba mwete bono muna tubu mayete na kitu wale kumurwanira anye konyarekana lingane kerera bikwa se media ya serikali mukiatua elinde nyako gwika esenkeye nyine kunyarekane barase bekwe barase nyako bagukwana umaene oyo nyorete kugora saya asarenda arusha ka portion kaye obonda tigere muswati nyako bokurima Asensema ya musubati Rose niga isokiri na kuburi serikali wesoni gati ere kwene kinga nko bakonya bare anyore obwende bwaye Wana usaba kwane na asimule se serikali akimondolera mabira moiso ime egera monkonya mangana yiga Useni nyale kwa konya kanyora bwene bwa Kuripotira Ensoko TV kurase kinyorukia buyeki bunge ya Bonchari county ya Kisii Chempetuel Machin